E toi whatalo whatu tato inga ni vai ngā le uli ma lo le 𝚟𝚑𝚍𝚎𝚘 o le tato Manai o Manava ngā ruenga wa whuilanga i atu so tato ai ngai mota malau ni vai ngā le fiafi e mua o na whatuli matu tato 𝚟𝚑𝚘𝚎 Manai o Manava ngā ruenga so tato watu pele o Samoa tino le kiriso a inga o whatotua ia ma lo le ngā lue ne yaso ma lo fo i le tauatai ma lo le 𝚟𝚑𝚍 ma lo fo i le wawa ai le tua o le ase fina ngā lo le tua mo tatou mo le atu le wha ma lo ma le whaafitai iana au auna sa ngā lue fo i ne yaso mai lava le tai au se i o mai lava le nei tūlau le aso wha ma lo whai o le whaiwa ma lo fola ma lo le tālai ma lo fo i le mo le mau ia le alofa ma le anga lei o le atua leo tātou ai tau nuu mai fo i vai ainga le fiafi ia awale mo molino so tātou atu nuu i mota malawa e mai se niso i lātou leo anga i atu whalewhainga lwenga ia o tātou wha ma lo le nao Manai o Manava o ngā lwenga wa leo wa se e fo i tātou sa neva yaso leo wa iei nisi o i tūlangi le amtanga neva yaso le aso mfua ia o nisi fo i tūlangi leo wa aso lua solo atu le o ngā tonu o le yaso ia e whaftaimi ia le tua ia o loo maualunga pea le whaamalolonga le tua i le ainga o le whatotua mai se lava na i o tātou tua asinga i la tau o lo tu i le tapua inga wase manui o Samoa ai a lau o le tala lei o lo whaanono manu ia a wase manui o si o tātou atu nuu mai se ainga mai kalisia nuu whaapea le atu nuu o lo tau nopia iai ma lo a fua i lau maua le lofa sisi le ese o tātou tapa o sili lang ia le fai o tātou au lia meline fiafi lona matango fie i le tele ma le whelanu lanu wa i o whaamanuianga le tua e ala i lona whingalo i ana au auna vi ia ma vi ia o le tua i lona lofa ia te i tātou o i tangata o manatu ma iei le tua o i tātou liu mai ai ona fofonga ma malama mai ona fofonga i lunga ia te i tātou ia o i tātou lava o pale lii o ngā luenga foa le tua ia leo le anga i atu tātou Manai o Manava o ngā luenga i le whaangaluina le whaaftaima le whaamalo tātou sponsors o lo langalanguina fo i le tautua mlaunanga le Global Kingdom TV a wale molina o le tala le lei so se moto so se lawa mai se au ngā le tua ma se tātou watu nupele Samoa lau tau tatalo mai se o talo nga uma ma whaatonga ia ele ngata fo i nei tū o le ngā luenga ia mai se o so se ala ata o loo tau alanga i nai pea le tala le lei po fina ngalo le tua ma lo le ngā lui o tātou o tangata ua lofaina i le tua o tātou o tangata ua lofaina i keriso o le tātou Manaina o le Manava o ngā luenga le nea fiafi au ni ngalo ia te oe o tātou o tangata ua lofaina e ia o le Colossian nai tolu fai po suma lua fai fai tātou wa ai i le matango fie o le fisoso ni mai o le li ia te i tātou le mawhai o na ia tu la fo ina lana whanau o tātou o le whanau filifilia o i tātou o le nuu o pa ia mo le atua o i tātou o le tupulanga filifilia mo le li o le atua i fo i lal wha maloma wha teitele ia mai se fo i au auna le atua
o uso i le tala le lei, ma tō whawhine i le li, o lo mātou olo pito wa au nei fwoi tu o au o nanga, ia mālo whai o whaiwa, haftai atu tamai a whiu, mai se whai o sunga ia te whau, ia mai se au na u mā le atua o lo whaaporo kalameina, le tala inga i le aso, ma le aso, i le taimi, ma le taimi, mālo whai o whaiwa. Moli wha mālo ma le whaftai, i le anga le lei mai o le tua. Whai pēa lau tau mālos, mai se, ia o le tamau ainga, ma le sosia wha le anganga, ia wale taitaina pēa o nganga mo le mālo le tua, mai se o fina ngalo le li. Mene ia, whatalo whatua tato ainga i rungo penga tua ilangi leo wa mafuta mai, whaftai tele lava le awai mai, whaftai le mafuta mai ia, tato ngā lue whaatasi, ngā leo omea ngā o lausia. Ia e te whaamālose i sea nganga nea fiafi. E au atu iai le upua le tua. Ia mai se whai niso tato a inga e mai moa mai se taimi o i ruma. Ia alufa te le atu whaamanuia le tua i lo mafuta mai niwa enga o le fiafi. Ameni. Whapele i o upua le tuspa ia i le tato tuspa i tau le tato te iai. Fe mai ia o ofu o tau i le alofa muti vale. Ma le anga le lei, ma le loto maulali, ma le anga manu, ma le onosai. Whaapei o e ua filifilia i le atua, o e ua pa ia mo le atua, ma ua alofa ina i le atua. Whai e lau tuspa tasi mau ia po lo e mai mo whaifonga mai fo i tono a lau ta vale, o lungo le ala, lungo le pasi, lungo le waa. Ia o fea lava te tono o lo whalewhainga luenga, o lo maota mo lo lau. O le whalai au nā mo tātou nea fiafi. Au ni ngalo ia te oi, o tātou o tangata wā lo whainga i ke uso. Lea ua apo i mai aile a fionga le tō mo tātou. Ina ia o ofu lai tātou, le tangata wā lo whainga i le tō. I le alofa muti vale o le tua, ma le anga le lei o le tua, ma le loto maua lalu, ma le anga malu, ma le onosai, whaapei o e ua filifilia e le tua, o e ua paia, ma ua alofaina e le tua. Whatu lai la se fsili mo i tātou, e whape whion tātou o ofu i le alofa muti vale o le tua, ma le anga le lei o le tua, ma vaenga uma ia o fua le anganga o lo whapena o na apo i mei ate i tātou. E whape whion tātou o ofuai. E whape whion tātou tau aveina. E whape whion tātou la e ina. I ia leli. E whamatai o tō sisilia lo mawhauwhau nei teimi se i tūlou. Pe whape whion tātou ofuina. Pe whapewhion tātou la e ina le whina ngalo le atua le utala noa mai ata i tātou. Wā o lewa, alofa ina i tātou e le atua. O tātou o tangata pa ia, o tātou o tangata wa filifilia e le atua. Ameni. Ni e le atua. Whai mai leo le upua le atua mo i tātou le whiawhili nei. Ia o tou fasi o tia o tou i tūtino. O i le lalolangi. Pe ona whatu lai le fsili mo tātou. E whape whion tātou o ofu le alofa muti vale o le atua, ma le anga le lei o le atua, le anga malu, mea uma lava o le onosai. Praise the Lord. Whai maila i o tala tuspa ia. Ia o tou fasi o tia o tou i tūtino o i le lalolanga. O le whaitaanga, o le ami o leanga, o le whaamata aitu, o le tuinanau leanga, o le mata pea, o le ifo i tupu, o mea ia e o mai ai le to asao le atua i e le whaalongo. I e le li. E mawhaila on tātou ofu i le anga le lei o le atua ma le alofa muti vale o le atua. Ina ua fasi o tia e tātou i tūtino o i le lalolangi. Saulo malisia la apostol. I ele kalesia au tau ese tangata tuai ai ofu tau tangata fau e folinga ia te wiso i le alofa muti vale o le atua ma le anga le lei o le atua.
I fasio tia e o tau o tu ina nau o le tino. I leli, mea umala ia o le ifo i tupua o le mata pea pea, o le wha mata aitu, o le tu ina naunga le anga, o le amio le anga, o le faita anga, o le muni lua o le fasio tangata, mea umala. Pe maila i o tala tuspa ia o mea ia, e o mai ai le to asao le atua, i e le whalongo. Amene, i leli. E fai ngofia le fionga le atua pe atatou fai tau ma le loto matala, fai tau ma le nau iai, fai tau ina ia tala noa me le upo le atua ia te o. O mea ia, e o mai ai le to asao le atua, i e le whaalongo. E le ngal fai tau lau mai, ai le usi tai mai le mea le fai mai le upo le atua. Amen. Leanga na sila fia le lea le apostolo. Fai me le lea le apostolo le kalesia. Kolosi. Leanga o tau foi. Na sava vali ai o tau ana mua. A o tau no nofo i lea. I le wha pau pau ana mua. Mai le o tala le apostolo. A ona pone. Ia tuu ese ai lea. Ia tuu ese ai le tu ina naunga o tau tini. O mea lava ia o lo iai ate o tau. O le ita. O le lotoa. O le loto leanga, i eleli, aleluia, o le upu leanga, o ama iau upu. O le leia upu po o matanga upu po o whano se tangata iau upu, po ola se tangata iau upu. I eleli, mea malawa ia leng whai mai lo le la apostolo, leanga o tau kolosi, ma o tau sava vali ai fo i ana mua, ilea mata pea pea, a mio leanga, e le whaalongo, a o tau no nofo ai lea wha pau pau ana mua. Mai la ia tala tuspa ia a o ona pōnei. Ona pōnei ia tu ese ai e o tau lava o ia mea uma. Ko sau fuila i o le lisia la posta, o le ita, o le lotoa, o le upu leanga, o upu matanga ai o o tau nutu. I eleli. O le pepelu, Kwa e fai tau le upo le tu whemea, aua le fai tau pelo ai. Ina ua tō e seina o tau, lea, le tangata tuai a toa mana mio. Aua o tau o ofu le tangata fau, o le ua whaafau wina i le poto. Ai le maa ngai o le whamanga kunga me ngai apostolo me le kalesia, le kalesia na o ina i le mana o le tua, o le kalesia na ola i le mana o le tua. Se mele i o le apostolo, kolose, aua lea, ke tau pelo a i o tau. Ina ua tau e seina e o tau le tangata tuai a toa mana mio. Aua o tau o ofu le tangata fau, o le ua whaafauina i le poto, e whaatatau, e a fōlinga i le na whaia o ia. Hallelujah. Praise the Lord. Mele au te wai maua lalo i lisi uso au auna. Au te wai maua lalo i lisi tangata langa o lea. O le tangata o le palea liki o ngā luenga foa lea tua. Lea la whai mai tala la apostolo. Au au tau o ofu le tangata fōu. O leu o whaafauina i le poto keilo. A o ngai ate o le poto mai lea tua. Whai mai o lea. O le poto i mamā. O le poto mai lunga. Lea na whaatatauina i lea. Le tangata ia fōlinga i le na whaia o ia. Amene. E mai lo le apostolo. Kolose. E leo ko iai lase e lengi. E leo to iai se iutaia. E leo to iai se peritomeina po se le peritomeina. Mi ia leli. E leo to iai se a. E leo to iai se nu ese po se sekutia. O sea, polonga po sauloto. A ua. O iake riso tangata uma. O iai foi o iai mea malava. O le ale. Lo loto le. O le vanu nai te uiai. Nai ai le atua ina. O le ale maua lunga o le maua nai te ai. O nai ai le atua ina. Ni ia le. Whemea o le o lo i totonu iate o tau. Mai lo leo tātou. Fai o pule wha mafa le fiafini. Ia o ofu o tau i lea lofa muti vale o lea tua.
ma le anga le lei o le atua, ma le loto mauala, ma le anga malu, ia le li, ma le ono sa, wha a pei o e ua filifilia e le atua, o e ua pa ia, ma ua lo faina e le atua. Amene, ia le atua le nefi afi. Ia le ala ua, le ua e la e o lo tamaa. Le ua e la e o le atua, o le alofa muti vali, o le anga le lei, o le loto maua lalo, o le anga malu. E fo le ia ilea, loto maua lalo ma le anga malu, le mwhai mai Yesu in mata Yesu matasi vai po loso malwa. Au mai la wamo te amoina, e watu la wamo ya, e maa. Au le amo la lea Yesu, e fai tau le fasusi ungo le, tau kuna su matasi an matai. Au wao la wamo, o le loto maua lalo. Maleanga maluia. Fai mai lola i o le apostolo i le kalesia kolose. Ia fefa a pele a i o tau. Ia fefa a pale a i. Ma ia fefa a mangalo a i o tau. Oka. E le fai ngofia ni mea ni o lea. Fa mangalo. I ia leli. Ai a olo ina la ei tatou i la ei o le tu. E tatau on tatou. E tatau on tatou fefa a mangalo a i. E tatau on tatou fefa a pale a. E tatau on tatou fa mangalo atu. Fa pei ona fa mangalo ina mai ke riso ya te i tatou. Aleluia. Manai on Manava o Galuega. Fai mai la yo tala tuspa ia. Upo le apostolo no fai o yana upu le kalesia kolose a o le alofa. E lautua lei mea umalawa. O le fusi le ato o toa ai ona le lei. I ia leli. Ai tau alunga upo le tamalo fai mai. Ia pule fo ile file mu mai le tua i o taulotu. O le mele ua wala a wina ai o tau. E fai matino e tasi. Ma ia o tau sanga whaafetai ai pia lava. Amene. E vai. E te lotu i Samoa, e te lotu i Amerika Samoa, e te lotu i Hawaii, te lotu i Australia, e te lotu i Amerika, e te lotu i le Northern Atmosphere, i eleli, e whemea. O le mea leo ua wala a wina ai o tau e whai matino e tas. Ma ia o tau sanga whaafetai ai pia lava. Hallelujah. I ele tua nei a fiafi, o lewa e la e o lo tamaa. O le alofa muti vali. O le anga le lei, o le loto maua lalo, o le anga malu, o le ono sae, o le file mu o keviso. Mai lei o le apostolo, ia pule fo i le file mu mai le tua i o tau lotu. O le mea leo wala a wina i o tau e whai matino e tas. Ma ia o tau sanga whaafetai ai pia lava. Amene. E awane i ngalo le alofa. O le alofa e lau tua le nei mea uma. O le fusi lea e ato atoa ona le lei. Praise the Lord. Hallelujah. Manai on Manava o Galuega. I ia leli. O tātou o tangata ua alofa ina ia. Praise the Lord. Pa uma upol. Ata malo Paulo tātou whala i au ie fiafi. Manai on Manava o Galuega. Ia nofofo. Le afionga ke riso i totonu ia te outou ia tele lava. Wow. I le poto malava, ma ia outou apo ia tuai, le tasi, ma ia outou, pe pese tuai, ma sisiva tuai, ma vivi ia tuai lo outou atua, i o outou lotu. Amene, ia matua ia, nofo le fionga ke riso i totonu ia te outou ia tele lava. Ai inisi mea ua tumu ai o tātou tangata, whaangau. Whaangau tātou tangata e whaatumu le upu le atua. La ngā ona tumu i tātou le upu le atua whemea e maua i tātou le poto. Le poto leana whai ai tātou e fōlinga i tātou i lena whai ai tātou. Amene i eleli. E meila i o tala tuspa ia. O mea umafo i tau te whai. I le tau tala po o le amio ia whaia mea umala. I le suafa o le li o Yesu Keriso ma le whaafetai. I le atua le tamā ona uia o le atua le mafu anga o mea umala.
o le atua le laua lunga o mea uma. Leo tātou ngā lulue i lona whina ngalo pa ia. Leo wala awina ai tātou. Leo filifilia ai tātou e le atua. Ma leo whaala ai tātou e le atua. Amene o tātou o tangata wā lofa ina e ia. Hallelujah. Ia nofo le fionga ke wiso tongi ate o tau le tele lava. I le poto o malava i au tau wa o ma apua i atu ai le tasi. Praise the Lord. Le poto le mai le tua ia. E vato i ate oile pese fou. E vato i ate oile a whaafetai fou. E vato i ate oile a le vi inga fou. I ieleli. Ina ia tātou whaafetai atu ai le tua. Mea uma tātou te whaia. O le a mio, o le tau tala. Ia whaia mea uma lava le suafa o le liki o Yesu Keriso. Ma le whaafetai le tua le tamā ona o ia. Hallelujah. We're all here because of God. Tātou iai lungo nei whonga ele ona o le whina ngalo tūtasi o le tua. Praise the Lord. Wina mai tātou e le tua lalangi, ona o lona whina ngalo pa ia. Ina ia tātou whaia mea uma, e toi fōi atua i le vi inga i le tua. Hallelujah. Amene. Eo tātou Manai ngā Manava o ngā luenga alofa mai le li, whamanuia si o tātou ainga, whamanuia fōi le whafonga mai o si o tātou atunu. Au ne ngalo i ate o tātou o tangata wa alofa ina e le tu. Ia ofu i tātou i le tangata fō. I le wha pale ai, ma le wha mangaloa. Fasio tia o tātou tu ina nau o tātou tinu. A ia whapena ona sava vali tātou i lale angana. E pei ona whina ngalo i a ile atu. Amen. Praise the Lord. Awane i whetau pelo a i tātou. I ia le li. Awa ne i whetau pelo a i tātou. A ia tātou o ofu i tangata fōu. O lewa whaafowina i le poto malawa. O whaatatau e whoolinga i lena whaia o ia. Amene. Ia whamonu ia le tua si o tātou ainga, i leanga le lei o le tua i atu oisa mole atu no pele o tātou Manai nao ni Manava o ngaruenga. E wafu se tausinga whaalea nganga le nea. Fiafi tale tulai 5, nga i atu leono. Ia o tātou taulanga fiafi tapenaina i sunga whawhengainga i a fiu. Ia mai se fo i o tātou 𝚟𝚑𝚘𝚎 o tele mai tala leia Yesu. Saunia mtapenaina e lana uauna Pastavili, mai Perth Australia. E mole atu le ngā whakta tele i lautou te talo, i lautou lango e mai se fo i o le sheaina o tātou 𝚟𝚑𝚘𝚎 po le upo le tua te whaamanuia i se tangata. Ia gai leanga li leia o le tua si o tātou. A inga tātou toi whelai fo le aso ata e au. I tātou 𝚟𝚑𝚘𝚎 whaatulangaina, whaamanuia te le tua ono Yesu. Amen. Amen. Tema ofa ile lasi olona alofa elele lava oi ofa wa apa mai malave ai iloku neiola
𝚘𝚘𝚎𝚢𝚘𝚜 watu. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚒𝚍𝚎. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your
Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.